Chers amis, bonsoir. E tō ʻoutou huru. Comment allez-vous ? Tē maitaʻi ra. Vous allez bien ? Māuruuru tātou i te Atua tei hōroʻa mai te fānaʻo nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻaputuputu mai ʻō nei, nō te tahi tauʻaraʻa parau i niʻa iho i te parau nā te Atua. Nous remercions le Seigneur de nous avoir réunis ce soir en ce lieu et ensemble nous allons partager sa parole. ʻIa, i te reo Hepera tā tātou e faʻaoti ihora, e tae faʻahou mai ʻo Ietu. Le chant que nous venons de chanter, eh bien, nous dit que Jésus revient bientôt. E tiʻaturiraʻa tāmau teie nā tātou i te mau mahana o tō tātou oraraʻa. Et c'est une espérance pour chacun d'entre nous chaque jour. E pure tātou i te Atua. Nous prions Dieu. Tō mātou Atua i te ao ra ʻo Iehova, tē haʻamāuruuru atu nei mātou iā ʻoe nō te ora tā ʻoe e hōroʻa nō mātou. E ʻia nehenehe mātou ʻia tuatāpapa i tā ʻoe parau i teie pō, i niʻa iho i te manaʻo, ʻo vai ra ʻo Ietu i tā mātou manaʻoraʻa. ʻIa parahi mai ʻoe i rotopū ia mātou, e ʻia arataʻi ʻoe i tō mātou manaʻo i roto i tā ʻoe parau, nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua. Haʻamaitaʻi i tō mātou fārereiraʻa i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. E mau hoa here, i te roaraʻa o teie hepetoma. Frères et sœurs, tout au long de cette semaine, e tāmata tātou i te tuatāpapa i niʻa iho i te parau nō te Atuaraʻa o Ietu. Nous allons ensemble voir Jésus, Dieu. Nō te mea tē rau ra te haʻapiʻiraʻa i teie mahana i niʻa iho i te parau ʻo vai ra ʻo Ietu. Parce qu'il y a beaucoup d'enseignements aujourd'hui qui, la question se pose, qui est vraiment Jésus ? E taʻata tāmuta noa ānei? Est-il une personne, un charpentier ? E ʻaore rā, ʻua riro ānei ʻoia ei Atua, mai tei faʻaturahia e tō te raʻi pāʻatoʻa? Ou alors est-il Dieu que tout l'univers honore ? E teie pō, e tāmata tātou i te hiʻo i te tahi tumu parau tē māʻitihia nō tātou i teie pō, iā Iehova rā vau. Et voici le sujet que nous allons découvrir ensemble ce soir. J'ai été établi depuis toujours. ʻO vai teie vau e parauhia nei i roto i teie pō, parau nā tātou i teie pō? De qui s'agit-il de ce j'ai été établi ? E hiʻo mai tātou i tā tātou hōhoʻa i muri mai. I roto i te Māteri pene 8, ʻīrava 22. Voici notre premier texte de la Bible dans Proverbes au chapitre 8, le verset 22. Tē nā ʻō ra, iā Iehova rā vau i haʻamata ai ʻoia i tāna ʻohipa. Il est dit, l'Éternel m'a créé la première de ses œuvres. Hou tāna mau ʻohipa mai tahito mai ā. Avant ses œuvres les plus anciennes. Tē pāpaʻi ra te parau paʻari i ʻō nei ē, iā Iehova rā vau i te haʻamataraʻa o te mau mea atoʻa. Voici ce que dit Salomon, l'homme sage, l'Éternel m'a créé la première de ses œuvres. Nō te mau hereti i te tau o te Reformatio. Pour les sectes à l'époque de la Réforme. ʻUa manaʻo na rātou ē, e rave na rātou i teie ʻīrava nō te haʻapāpū ē, mea poietehia ʻo Ietu, ʻaore rā mea fānauhia mai. Ils utilisaient ce verset pour dire que Jésus a été créé ou alors il était né tout simplement. E ʻere teie parau nō te Atuaraʻa, e parau rā teie nō te tiʻaraʻa i hōroʻahia nō Ietu Metia. Ceci est un titre qui a été donné à Jésus. Nō te haʻapāpūraʻa i tō te ao ē, i vai na ʻoia hou te mau mea atoʻa. Mais le verset nous dit que il a été créé la première de ses œuvres. Te auraʻa ʻōna te ʻōmuaraʻa o te mau mea atoʻa. C'est-à-dire qu'il est le commencement de toutes choses. Tē taʻa ra ia tātou i terā manaʻo, iā Iehova rā vau, terā vau, ʻo Ietu Metia i vai na hou te tau mure ʻore. M'a créé, il s'agit de Jésus lui-même. Haere ā tātou i mua i te taime. Nous allons avancer. E ʻite tātou i te parau i roto i te Ioane pene 1 ʻīrava 1 e tae i te ʻīrava 3. Et dans l'évangile de Jean, dans le premier épître, pardon, de Jean, chapitre 1, verset 3. Tē faʻahiti ra te Pīpīria i ʻō nei ē, e te parau nō te roto, ʻo te Atua iho ïa. Je rectifie, l'évangile de Jean, chapitre 1, verset 1 et 3. E teie roto, ʻo te Atua iho ïa. Il est dit, Dieu est la parole. ʻO vai teie roto? Qui est la parole ? ʻO Ietu Metia. Jésus lui-même. I vai na ʻoia. Il était. ʻAita tōna ʻōmuaraʻa mai tō te Metua atoʻa ra. Il n'y a pas de commencement comme le Père. Hōʻē ā tō rāua mure ʻore raʻa mai tahito mai ā. Ils sont tous les deux éternels. Haere ā tātou i mua i te hora. I roto i te Torinetia 1 pene 1 ʻīrava 23, e te ʻīrava 24. Dans un autre texte, dans le 1 Corinthiens, pardon, chapitre 1, le verset 23 et 24. Tē nā ʻō ra, tē parau nei mātou i te Metia i faʻatātaurohia ra. Il est écrit, nous, nous prêchons Christ crucifié. Tē faʻahiti ra te ʻāpōsetolo Pauro i te parau i te mau taʻata nō Torinetia i te reira tau. Paul parle aux personnes de Corinthe de l'époque. Nō terā Metia tā rātou e poro ra, ʻo teie ïa Metia ʻo tei faʻatātaurohia, maoti rā, ʻo tei haʻapohehia nō te feiā hara. Le Christ qu'ils prêchaient, c'est le Christ qui a été crucifié, qui est mort pour nos péchés. Terā rā, ʻua riro te reira tūroriraʻa nō te ʻĀti Iuta. Mais ça a été un scandale pour les Juifs. E ʻua riro ei faʻanahoraʻa maʻamaʻa nō te mau ʻĒtene, e nō te mau Hereni. Et une folie pour les païens. Tē nā ʻō ra, ʻāreʻa te feiā i haʻapaʻohia, te ʻĀti Iuta e te Hereni atoʻa hoʻi. Mais puissance de Dieu et sagesse de Dieu pour ceux qui sont appelés tant juifs que grecs. Nā roto i te poheraʻa o Ietu Metia, mau hoa here, ʻua faʻarirohia te reira ei faʻanahoraʻa tāhōʻata nō te tahi pae. À travers la mort de Jésus-Christ, ça a été une folie pour certains. E ʻoia mau hoʻi te ʻohipa i tupu i te mahana i faʻatātaurohia Ietu. Et c'est ce qui s'est vraiment passé lorsque Jésus a été crucifié. Tē parau ra rātou, ʻa tuʻu mai ia Parapa, faʻatātauro atu i teie taʻata. Parce qu'ils ont demandé à ce que Barabbas soit libéré et que Jésus soit crucifié. Te uiraʻa e tae roa nei tātou e nā reira atoʻa ra i teie mahana. Allons-nous aussi aujourd'hui aller jusque-là ? Haere ā tātou i mua i teie taime. Nous allons avancer encore. I roto i te Roma pene 1 ʻīrava 16. Et dans l'Épître aux Romains, chapitre 1, le verset 16. Tē parau, ʻaore hoʻi ia i haʻamā i te ʻevaneria o te Metia, ʻo te mana, nō te mea ʻo te mana ïa o te Atua. Il est écrit, car je n'ai point honte de l'évangile, c'est une puissance de Dieu. Teie Petero, mau hoa here, tē huna nei ia Ietu Metia i te hōʻē taime o tōna oraraʻa. Teie ʻāpōsetolo tē huna nei i te Metia i roto i tōna oraraʻa i te hōʻē taime. L'apôtre Paul, l'apôtre Pierre, pardon, a renié le Christ à un moment donné de sa vie. Tē parau ra ʻahi atu, e ʻere ʻoe terā taʻata ʻo tei ʻāpeʻe atu iāna i roto i tōna mau haereʻa. On lui avait posé la question, n'es-tu pas celui qui était avec Jésus ? E tē nā ʻō ra ʻoia ē, ʻaore au i ʻite iāna, tē hape ra ʻoutou i te taʻata. Et il répondit, non, je ne suis pas, vous vous trompez. I te taime ra, ʻa tauihia, fāriuhia i te oraraʻa o teie ʻāpōsetolo i niʻa iho i tōna Faʻaora. Mais lorsqu'il a été converti, lorsque leurs regards se sont rencontrés avec Jésus, Tē haʻapāpū ra ʻoia i ʻō nei, mā te taiā ʻore e te pāutuutu i tōna manaʻo ē, mai teie atu taime haere atu ē, ʻeita vau e haʻamā faʻahou i te faʻaʻite i teie Metia ʻo tei faʻatātaurohia. Et à partir de là seulement, il n'a plus renié l'évangile, au contraire. Nō te aha? Pourquoi ? Nō te aha, mau hoa here? Nō te mea tē parau te ʻīrava i muri iho mai ē, ʻo te mana te reira o te Atua. Parce que la suite du verset nous dit, parce que c'est une puissance de Dieu. E tē nā ʻō ra i muri mai, ʻia ora te feiā atoʻa e faʻaroʻo, te ʻĀti Iuta, te Hereni atoʻa hoʻi. Pour le salut de quiconque croit, du juif premièrement, puis du grec. E mau hoa here, mai te taime ʻo Ietu ʻa pohe nei i terā ʻautārava. Chers amis, depuis cette époque où Jésus est mort sur cette croix, ʻAita atu ra e faʻataʻa-ʻē-raʻa faʻahou i roto i te ʻĀti Iuta, te Hereni, e te mau taʻata rāpae. Il n'y a plus donc de différence entre un juif et un grec. ʻUa tāhōʻēhia te reira mau taʻata nō te mea nā Ietu Metia rātou e faʻaora. Ils ont été unis parce que c'est Christ qui les a sauvés. Tē vai ra ānei te mau Petero atoʻa i teie pō e hinaʻaro e parau i te Atua ē, mai teie atu taime haere atu ai, ʻeita mātou e haʻamā faʻahou, ʻo ʻoe tō mātou Faʻaora. Y a-t-il des Paul parmi nous ce soir qui n'ont pas honte de dire que Jésus, c'est toi, mon sauveur ? Mai te peu e haʻamā noa ra vau i te faʻaʻite iā ʻoe i roto i tōʻu nūnaʻa taʻata. Et si j'ai honte de cet évangile devant le monde, E te taime tē parau atu ra vau iā ʻoe, ʻeita vau e haʻamā faʻahou, haere e faʻaʻite i te reira parau. Mais maintenant, je n'ai plus honte de cet évangile. Nō te mea teie ʻevaneria, ʻo te mana te reira o te Atua. Parce que c'est une puissance de Dieu. E te reira parau tei roto i te puta tā tātou e parau ra, te Pīpīria. Et cet évangile se trouve dans la parole de Dieu. Haere ā tātou i mua. I roto i te Torota pene 2, ʻīrava 2 e te 3. Dans Colossiens chapitre 2, le verset 2 et 3. Tē faʻahiti ra te ʻāpōsetolo Pauro i ʻō nei, ʻia māhanahana tō rātou ʻāʻau i te ʻōtahi-maitaʻi-raʻa e te aroha. L'apôtre Paul dit, afin qu'ils aient le cœur rempli de consolation. Tō te mau taʻata teie ʻo tē fārerei iā Ietu Metia i te hōʻē mahana i roto i tō rātou oraraʻa. Il s'agit des personnes qui rencontrent Christ dans leur vie. E ʻua faʻaoti rātou e ora rātou nō teie Metia. Et ils ont choisi de vivre pour Jésus. E tē parau ra i ʻō nei ē, terā te ʻohipa i tupu i roto i tō rātou oraraʻa, te au maitaʻiraʻa te tahi, te tahi i roto i te aroha. Et ils étaient unis dans la charité. E tē nā ʻō ra, ʻia noaʻa te ʻite rahi pāpū, e ʻia fāriʻi maitaʻi i te parau ʻaro a te Atua Metua e tā te Metia. Et qu'ils soient enrichis d'une pleine intelligence pour connaître le mystère de Dieu, à savoir Jésus-Christ lui-même. E tē nā ʻō ra i muri iho mai ē, ʻo tē vaiiho pāʻatoʻahia te taoʻa o te paʻari e te ʻite i roto iāna ra. Mystère dans lequel sont cachés tous les trésors de la sagesse et de la science. E aha te ʻevaneria tā rātou e haere faʻaʻite? Quel était cet évangile qu'ils annonçaient ? Tē parau te Pīpīria i ʻō nei, te parau ʻaro a te Metua e tā te Tamaiti. Il s'agit de faire connaître le mystère de Dieu et celui du Christ. Haere ā tātou i mua. Nous avançons. Ioane 1, pene 2, ʻīrava 2 e te 3. 1 Jean chapitre 2, le verset 3 et 4. Tē nā ʻō ra, teie te mea i ʻite ai tātou, e ʻua ʻite tātou iāna. Il est dit, si nous gardons ses commandements, par là nous savons que nous l'avons connu. ʻIa haʻapaʻo tātou i tāna parau. Et celui qui dit, E ʻo tē parau ē ʻua ʻite au iāna. Je l'ai connu et qui garde ses commandements. E ʻaore ʻoia e haʻapaʻo i tāna parau, e haʻavare ʻoia, e ʻaore te parau mau i roto iāna. Celui qui ne garde pas ses commandements est un menteur et la vérité n'est point en lui. Tē parau te Pīpīria i ʻō nei, te taʻata e parau ʻua ʻite ʻōna i te Atua. Ici, on nous dit que celui qui connaît Dieu Te taʻata e parau ra tē pure ra ʻōna i terā Atua iā Ietu Metia. et qui prie Jésus au nom de Dieu. E tē nāhea ra te ʻīrava? Et quelle est la suite du verset ? E ʻia ʻore ʻoia e haʻapaʻo i teie parau, ʻua parauhia ʻōna e taʻata haʻavare, e ʻaita te parau mau i roto iāna. Mais s'il ne garde pas ses commandements, est un menteur. Hōmā, eʻita tātou e nehenehe e parau ē, tē tiʻaturi ra tātou iā Ietu Metia, e ʻo Ietu Metia tō tātou Fatu. Nous ne pouvons pas dire que je crois en Jésus, que Jésus est mon sauveur. Eʻita tātou e haʻapaʻo i te parau i pāpaʻihia i roto i te puta. Et que nous ne gardons pas ses commandements. Nō te mea te Pīpīria, ʻo te reo, te reo o te Atua, tē faʻaara i te mau taʻata atoʻa i te ʻohipa e tupu, e te mau ʻohipa e tupu i mua nei. Parce que la Bible est la voix de Dieu qui nous annonce les choses à venir. Tiʻaturi tātou i te parau. Croyons-nous en sa parole ? Parau tātou i te pō, āmene. Amen. Haʻapūai. Amen. Haere tātou i mua. Tē nā ʻō ra Ioane pene 1, ʻīrava 12 i ʻō nei. Dans Jean chapitre 1, verset 12. Tē nā ʻō ra, te feiā atoʻa i ʻite atu iāna. Mais à tous ceux qui l'ont reçu. Te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa. À ceux qui croient en son nom. Hōmai ra ʻoia i te mana iā rātou ʻia riro ei tamariʻi nā te Atua. Elle a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. ʻIa mau hoa here, te riroraʻa ei tamariʻi nā te Atua, e ʻere i te tiʻaraʻa. Chers amis, devenir enfant de Dieu n'est pas un titre. Eʻita te tiʻaraʻa e faʻaō iā tātou i roto i te pātireia o te Atua. Ce titre ne nous permettra pas d'entrer dans le royaume des cieux. Te tiʻaraʻa e orahia mai tō tātou mau tupuna, tae mai iā tātou i teie pō. Ce titre qui a fait que nous avons vécu jusqu'à maintenant ce soir. E ʻere nā te reira mau tiʻaraʻa e faʻaō iā tātou i roto i te puta o te pātireia. Ce n'est pas cela qui va nous permettre d'entrer dans le royaume des cieux. Tē nā ʻō ra, te feiā atoʻa i ʻite atu iāna. Mais à tous ceux qui l'ont reçu, qui l'ont vu, qui ont cru en lui. E aha te auraʻa terā parau, te feiā i ʻite atu iāna? Que veut dire ceux qui l'ont vu, ceux qui ont cru en lui ? Parau mau, ʻaita tātou i ʻite iāna. Bien sûr, i te ʻohipa i tupu i terā tau. Bien sûr, nous n'avons pas vu ce qui s'était passé à son époque. Maoti rā te Pīpīria tē faʻahaʻamanaʻo iā tātou, i reira tātou i ʻite i te ʻohipa mau i tupu i terā tau. Mais la Bible nous enseigne tout ce qui s'était passé à cette époque. E tē faʻahiti ra te Pīpīria i ʻō nei ē, hōmai ra ʻoia i te mana iā rātou. Elle a donné le pouvoir, leur a donné ce pouvoir. E mau hoa here, te riroraʻa ei tamariʻi nā te Atua, e mana terā e hōroʻahia mai. Devenir enfant de Dieu est un pouvoir qui a été donné à chacun de nous. Hinaʻaro tātou e riro pauroa ei tamariʻi nā te Atua. Voulons-nous devenir tous enfants de Dieu, n'est-ce pas ? Tō tātou terā hinaʻaro rahi. C'est notre désir. Tē parau te Pīpīria, te feiā atoʻa e haʻapaʻo i tāna parau, ʻua parauhia rātou ei mau tamariʻi nā te Atua. Tous ceux qui gardent les commandements de Dieu sont les enfants de Dieu. Haere ā tātou i mua i teie hora. I roto i te Firipi pene 2 ʻīrava 10. Dans Philippiens chapitre 2, verset 10. I te iʻoa o Ietu, tē nā ʻō ra, ʻia tuʻu te mau turi atoʻa i raro. Afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse. Tō te raʻi, tō te fenua, tō raro i te fenua, i te iʻoa o Ietu. Dans les cieux, sur la terre et sous la terre. ʻIa mau hoa here, i raro aʻe i teie iʻoa nehenehe roa tei tātara i te hara tō te ao. Dans ce nom, dans ce beau nom de Jésus, il a le pouvoir d'enlever toutes nos fautes. E tē faʻahiti ra te ʻāpōsetolo Pauro i ʻō nei ē, ʻia tuʻu te mau turi atoʻa i mua i teie iʻoa, i mua i teie taʻata rahi ʻo Ietu Metia. Et l'apôtre Paul nous dit que tout genou fléchisse devant Jésus. Tō niʻa i te raʻi. Dans les cieux. Tō te fenua nei, tātou ïa. Sur la terre, il s'agit de nous. E tō raro i te fenua. Et sous la terre. Pauroa te mau mea atoʻa tē tītauhia ra ʻia tāhopu i mua i teie taʻata rahi ʻo tē parauhia ʻo Ietu Metia. Tous doivent fléchir le genou devant Jésus. Haere ā tātou i mua i teie taime. Ioane pene 14, ʻīrava 28. Jean chapitre 14, verset 28. Tē faʻahiti ra i ʻō nei ē, e rahi hoʻi tāʻu Metua iāʻu. Car le Père est plus grand que moi. Tē rahi nei tāʻu Metua iāʻu. Le Père est plus grand que moi. Te tahi mau tiʻa faʻaroʻo, tē parau ra rātou ē, e Atua naʻinaʻi Ietu, ʻāreʻa te Atua Metua, e Atua rahi ïa. Certains disent que Jésus est un petit Dieu et le Père est est élevé au-dessus de Jésus. E tāmata ia tātou i te hiʻo, e aha tā Ietu i hinaʻaro ra e haʻapaʻo i ʻōna, tē rahi nei tāʻu Metua ia. Et nous allons essayer de comprendre que veut dire Jésus en disant que le Père est plus grand que moi. ʻIa mau hoa here, ʻeiaha e moʻehia ia tātou i te taime ʻo Ietu ʻa pou mai ai i roto i te nātura taʻata. Au moment où Jésus est descendu sur terre avec la nature humaine, ʻUa vaiiho ʻoia i tōna huru Atua i niʻa i te raʻi. Il a laissé sa divinité dans le ciel. E ʻua haere mai ʻoia i roto i te hōʻē huru nō te hōʻē tāvini. Et il est venu en tant que serviteur. Tē vai ra te reira faʻaturaraʻa tōna i tōna Metua. Il a respecté son Père. Il a toujours gardé ce respect avec son Père. Te tumu ʻoia e parau ai ē, tē rahi nei tāʻu Metua iāʻu. C'est la raison pour laquelle il dit que le Père est plus grand que moi. E ʻere rā i roto i terā manaʻo ē, e ʻere hōʻē ā faito tō te Metua e tō te Tamaiti. Et non pas dans ce titre. ʻĀreʻa tātou i mua i te taime. I roto i te Firipi pene 2, ʻīrava 6 e te 8. Dans Philippiens chapitre 2, le verset 6 à 8. Tē nā ʻō ra, ʻo te huru ʻoia nō te Atua. Lequel, existant en forme de Dieu, ʻAore ʻoia i parau e haru tōroʻa. N'a point regardé comme une proie à arracher ʻIa faito atoʻa ʻoia i te Atua. D'être égal avec Dieu. Haʻapae atu ra i tōna iho. Mais s'est dépouillé lui-même. Rave atu ra i tō te tāvini ra huru. En prenant une forme de serviteur. I te fānauraʻa mai, mai te huru o te taʻata nei. En devenant semblable aux hommes. ʻIa mau hoa here, tē haere ra te Pīpīria e haʻapiʻi ia tātou, teie Ietu Metia ʻo tē vai na hō te tau mure ʻore. Chers amis, ce que la Bible nous enseigne, ce Jésus qui a vécu depuis l'éternité, ʻUa tae ʻōna i te hōʻē mahana ʻua faʻaoti ʻoia e haere mai e faʻaora i tō tātou paraneta, tō tātou ao. A décidé de venir sauver la planète Terre. Tē parau ra ʻōna ē, te taime ʻoia e haere mai i roto i te ea, ʻaita ʻoia i parau faʻahou ē, e haru tōroʻa, ʻaore rā e faito faʻahou ʻōna mai tōna Metua. Au moment où il est venu sur terre, il n'a pas regardé comme quelque chose, comme une proie à arracher. Terā rā, ʻua rave ʻoia i te hōhoʻa o te hōʻē tāvini. Mais au contraire, il s'est dépouillé lui-même. Faʻahaʻehaʻa-roa-hia i raro roa. Et il est devenu un serviteur. Mai te huru o te taʻata atoʻa nei. En devenant semblable aux hommes. ʻIa mau hoa here, ʻaita tā tātou e ʻōtoheraʻa faʻahou i te parauraʻa e taʻata noa paʻi tātou. Nous ne disons pas que nous sommes humains. Nō te reira tātou i te hapehape noa. Et c'est pour ça qu'on se trompe parfois. ʻUa rave Ietu i te nātura o te taʻata, mā te ʻore e rave i te hara. Jésus a pris la nature humaine sans péché. Haere tātou i mua. Terā te tumu ʻoia e parau ai ē, e rahi tāʻu Metua iāʻu. Et c'est la raison pour laquelle Jésus déclare : le Père est plus grand que moi. Tātou i mua, tē nā ʻō ra i muri iho mai i roto i te Firipi pene 2, ʻīrava 9 e te 11 i teie nei. Et dans Philippiens chapitre 2, verset 9 au verset 11. I faʻateitei roa atu ai te Atua iāna. C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé. E ʻua hōroʻa hoʻi i te iʻoa i hau ʻē roa i te mau iʻoa atoʻa nei nōna. Et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. ʻUa faʻateitei tōna Metua iāna, nō te mea ʻua mana, ʻua riro iāna te reira i niʻa i te pohe. Dieu l'a souverainement élevé. Il a été vainqueur sur la mort. E ʻua hōroʻahia te iʻoa hau ʻē roa nōna, nō te ʻia nehenehe te taʻata ʻia tāhopu i mua iāna. Afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse. E tē nā ʻō ra i muri iho mai ē, tō te raʻi, tō niʻa i te fenua, tō raro i te fenua, i te iʻoa o Ietu Metia. Tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Haere tātou i mua. Itaia pene 42 i te ʻīrava 8. Dans Isaïe chapitre 42, verset 8. ʻO vau, ʻo Iehova, ʻo tōʻu ra iʻoa, e ʻore au e hōroʻa i tōʻu ra hanahana nō vetahi ʻē. Je suis l'Éternel, c'est là mon nom, et je donnerai pas ma gloire à un autre. Tē parau ra te Atua i tōna perofeta, tōʻu iʻoa ʻaita vau e hōroʻa nō te taʻata ʻē. Il s'adresse au prophète en disant : Mon nom, je ne le donnerai pas à une autre personne. I roto i te Ioane pene 17 ʻīrava 5. Et dans Jean chapitre 17, verset 5. E tāʻu Metua, haʻamaitaʻi mai ʻoe iāʻu i mua i tō aro. Père, glorifie-moi auprès de toi-même. Te maitaʻi nōʻu iā ʻoe hou teie nei ao. De la gloire que j'avais auprès de toi avant que le monde fût. Te taime Ietu ʻua vaiiho ai tōna huru Atua nō te pou mai i roto i tō tātou ao. Au moment où Jésus a laissé sa divinité pour descendre sur terre, ʻUa ʻōpuahia te reira faʻanahoraʻa ʻia vai terā ʻatiraʻa faʻatura tōna i tōna Metua i te reira taime, nō te mea ʻua rave ʻōna i te nātura o te taʻata. Il s'était engagé à garder cette relation de respect avec son Père. E teie taime, i te taime Ietu ʻa tiʻa mai mai te pohe mai, ʻua hoʻi ʻoia i niʻa i te raʻi. Et au moment où Jésus est ressuscité et qu'il est rentré vers son Père au ciel, Tē faʻahiti ra Ietu i te pure, i teie taime, haʻamaitaʻi mai ʻoe iāʻu i terā hanahana tāʻu i fāriʻi na i te ʻōmuaraʻa, faʻahoʻi iā ʻoe i roto i te reira hanahana i teie taime. Avant cela, eh bien, Jésus fait cette prière dans Jean chapitre 17, verset 5. E tāʻu Metua, haʻamaitaʻi mai ʻoe iāʻu i mua i tō aro. Te maitaʻi nāʻu hou teie nei ao. Père, glorifie-moi auprès de toi-même de la gloire que j'avais auprès de toi avant que le monde fût. Tātou i mua, tā tātou teie ʻīrava hopeʻa. Voici notre dernier verset. I roto i te Hepera pene 1 i te ʻīrava 3. Dans Hébreux chapitre 1, verset 3. ʻO te ʻanaʻana hoʻi ʻoia o tōna ra hanahana. Étant le reflet de sa gloire. ʻO te ʻanaʻana hoʻi ʻoia nō tōna ra hanahana. Étant le reflet. Étant le reflet de sa gloire et l'empreinte de sa personne. ʻO vai tē parauhia ra i ʻō nei? De qui s'agit-il ? Ietu Metia. De Jésus. Terā ʻanaʻana ʻo tē vai nei hou te tau mure ʻore. Cette gloire qui existait avant, depuis l'éternité. E faʻaroʻo, e ʻite faʻahouhia te reira hanahana i mua nei. Nous allons encore la voir dans les temps à venir. Terā hanahana ʻo tē ʻitehia ana hou te mau mea atoʻa, e fārerei faʻahou tātou i te reira hanahana i mua nei. Cette gloire qui existait avant les temps, avant que le monde soit créé, nous la verrons bientôt. Nāhea tātou e parau i teie pō? Que pouvons-nous dire ce soir ? Haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea i teie pō. Nous pouvons remercier le Seigneur. ʻUa hinaʻaro te Pīpīria e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, e haʻapiʻi tātou i te tahi tuhaʻa, tē au ia tātou ʻia ʻite nō te tau hopeʻa. Parce que la parole de Dieu veut nous enseigner les choses à venir. E mau hoa here, ʻua fātata Ietu i te hoʻi mai. Chers amis, Jésus revient bientôt. Te mau tāpaʻo tē faʻaʻite ra ia tātou e fātata roa ʻōna i te hoʻi mai. Il y a des signes qui nous annoncent que Jésus revient bientôt. ʻOre tātou e fāriʻi, fāriʻi tātou e hoʻi mai ʻōna. Que nous l'acceptons ou pas, il reviendra. Terā ʻanaʻana e parauhia ra, tei mua atu ʻōna i te ʻanaʻana o te mahana. Cette gloire est plus puissante que les rayons de soleil. E rurutaʻi na te taʻata ʻia tiʻa i mua i tōna aro ʻia tae i te reira mahana. Et l'humanité sera effrayée lorsqu'ils se tiendront. E mahana ʻoaʻoa rā nō te feiā ʻo tē ineine i te fāriʻi atu iāna ʻia fā mai. Mais pour ceux qui l'ont attendu, est un moment de joie. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie pō. Que le Seigneur nous bénisse. Teie Ietu Metia tā tātou e pure ra i teie pō. Ce Jésus que nous prions ce soir E Atua atoʻa ʻoia. est aussi Dieu. E ʻere noa e tamaiti nā te Atua. Il n'est pas seulement le Fils de Dieu, E Atua atoʻa rā ʻoia. mais il est aussi Dieu. Hōʻē ā tōna mana e tōna Metua. Il a la même puissance que Dieu. ʻAore roa e tae i te haere i te Metua ra, e mau hoa here. Nul ne va au Père Nā roto ia vai? Nā roto ia Ietu. que par Jésus lui-même. ʻAita atu e tae ia tātou i te Metua ra, nā roto ia Ietu. Il n'y a pas d'autre chemin qui mène à Dieu le Père, mais par Jésus. E pau tā tātou tarai i te tahi mau ʻēʻa nā te ʻaoʻao iho nō te haere i te Metua ra, ʻaita tātou e tae. Nous pouvons tracer plusieurs voies qui mènent au Père, mais nous n'allons pas y arriver. ʻUa oti te ʻēʻa i te taraihia e Ietu nō te haere i tōna Metua ra. Le chemin a déjà été tracé par Jésus. E te reira ʻēʻa ʻo te tātauro ia. Et ce chemin est le chemin de la croix. Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou i teie pō. Et Jésus nous appelle ce soir. Haere nā niʻa i terā ʻēʻa. Prenons ce chemin. Hou ʻa maoro roa ai. Avant qu'il ne soit trop tard. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie pō. Que le Seigneur nous bénisse. ʻIa tauturu mai ia tātou. Et qu'il nous garde. ʻĀmene. Amen.